Аоператә ҟазара анапхҵаз инаркны, 400 шықәса рыҩныҵҟала уи иатәнатәыз асиужетқәа рҟынтә зегь реиҳа игәымбылџьбароу, имҽыӷу иреиуоуп зхәыҷқәа знапала иҭазырхаз Колхаа раҳ иԥҳа Медеиа илызку амиф. Антикатәи аамҭа инаркны иахьанӡа Медеиа лхаҿсахьа иара иааидкыланы Колхида аҭоурых аҟазараҟны иааннакылоит аҭыԥ ду. Адрама, амузыка, акино, асахьаҭыхра, аскульптураҟны. Иаҳгәалаҳаршәап Пицунда аԥшаҳәаҿы ишгылоу Медеиа лскульптура. Колхидатәи аҳ иԥҳа Медеиеи абырзен фырхаҵа Иасони игәыҭшьаагоу рҭоурых зныкымкәа иазхьаԥшхьан адрамаҿы Софокли Еврипиди, асахьаҭыхраҿы Веронезе, Делакруа, амузыкаҿы Кавалли, Керубини уҳәа егьырҭгьы. Sposa solo di nome, moglie senza marito, martire di fortuna, sconsolata, vagante, priva d'ogni ristoro, serva sequace amante di quel Giasone, che a mio dispetto Ecco il fatal castello, qui ti consegno l'incantato anello, in cui stassi ristretto il guerriero. 17-тәи ашәышықәса иаҵанакуа Венециатәи аҟаза Франческо Кавалли иоуп акомпозиторцәа рҟынтә ари асиужет иалхны идуу арҿиамҭа аԥызҵаз. Уи аҭоурых аҿы Еврипиди, Сенеки уҳәа егьырҭгьы рҩымҭақәа инарываргыланы иаарԥшуп. Италиатәи акомпозитор Франческо Кавалли иопера «Иасон» амузыка бзиабаҩцәа раԥхьаӡа ираҳаит 1649 шықәсазы. Иагьыҟалеит 17-тәи ашәышықәсазы зегь реиҳа иқәдыргылоз операны. Хымԥада, усҟантәи аамҭа аопера иахьа аопера ҳәа ҳазшьҭоу идраматургиала акырӡа еиԥшым. Венециатәи drammi per musica, амузыказы адрама, уи асценатә хәмарра, адиалогқәа, ажәеинраалақәа амузыка ацҵаны акәын. Уи азын акомпозитор Кавалли иалеигалаз агармониеи, аритми, аоркестровкеи, ариақәа рроль аҳракреи иҿыцу аоператә школ ашьақәгыларазы акырӡа аҵанакуеит. Анаҩсан Медеиа ӷәӷәала иртәыртәит афранцызцәа. 1635 шықәсазы Пьер Корнель Сенека диҿыԥшны ари атрагедиа ихатә версиа иҩит. 1693 шықәсазы уи лирикатә трагедиак ҳасабла иқәиргылеит Марк-Антуан Шарпантье. Даҽа шәышықәсабжак рышьҭахь Жан-Филипп Рамо. Уи иман ахкы зҳәо сопрано лзы акантата. Иаҳҳәар ҟалоит, уи мзызс иаиуеит ҳәа Луиџьи Керубини иопера аԥҵара. Уи раԥхьаӡа акәны идырбан 13-кыра 1797 шықәсазы Парижтәи Фейдо ареволиуциа ашьҭахьтәи Франциа амузыкатә театртә ԥсҭазаара ацентр аҿы, иара убас аиқәырхаратә аопера ажанр алабораториаҿы. Иахьыддырбоз ахьӡ ус ишыҟазгьы, ари аопераҿы иарбанзаалак еиқәырхарак азԥхьагәаҭамызт. Афинал аҿы Медеиа илҳәоит гәаӷла иҭәу амонолог. Уи ашьҭахь ауахәама амца лыркуеит, лхаҭагьы уи амца ду далабылуеит. Иасон ицәыӡқәеи ихаратә цәанырреи ихала дрызныжьны. Алибретто иҭыжаау атыша апринцип ала ишьақәыргылоу, ахԥатәи аҵыхәтәантәи акт азы зымҽхак уамашәа иӷәӷәахоу афырԥҳәызба ахаҭа лыгәжәажәареи лареи рхала реизныжьразы аперсонажцәа аӡәаӡәала ԥшьшьала асцена ианыӡаауеит. Егьи италиатәи акомпозитор Луиџьи Керубини ари асиужет ала иаԥиҵаз аопера иахьӡитәит Медеиа. Абри аопероуп шықәсқәак раԥхьа Аԥсны иаалгаз ҳашәаҳәаҩ Хьыбла Герзмава. Quale voce? Chi sei tu? meno del regno mio. Con qual poter che il mio dolor mi dà, col diritto mio che a voi strappar si vuol, per Giasone mio. Qua sono io, davvero, onde la tua mania mi vinse, or sciolto son da te. Араҟа ахҭысқәа мҩаԥысуеит Корниф Медеии Иасони Колхидантәи ибналаны иахьнеиз. Урҭ ахьтәы уасцәа рӷьычижьҭеи аахижьҭеи акыр шықәса ҵхьеит, аха уаанӡа иҟаз аҭоурых инарҭбааны еиҭарҳәоит актәи аҟәшаҿы афырхацәа рариақәеи рдуетқәеи рыҟны. Анаҩс ақәҿыҭра аиуит аҵыхәтәаны. Азыӡырҩцәа ибзианы ирыдыркылеит, аха ари аопера рацәак атеатр арепертуар аҿы иаанымхеит. 1865 шықәсазы Лондон идырбан Луиџьи Ардити иречитативқәа зыцҵаны иқәыргылаз уи аопера. 1910 шықәсазы Ла Скала иқәыргылан еиҳа аамҭа иашьашәаланы ирҿыцны иҟаҵаз Карло Зангарини итәы. Иҳәатәуп, усҟантәи аамҭазы Керубини имедеиа ишаиуз акырӡа иӷәӷәаз аконкурентцәа: Џьузеппе Верди иопера Макбет, Пиетро Маскани иқыҭатә ҳаҭыр, Џьакомо Пуччини ирҿиамҭа Тоска, иара убас имаҷымкәа афранцыз, анемец, аурыс композиторцәа роперақәа. Иӷәӷәоу атрагедиатә фырԥҳәызба уажәшьҭа шамахамзар иуԥымло аӡә лакәны дыҟамызт уи аамҭазы арепертуар аҿы. Даҽа ганкахьала, Моцарт ишедеврқәа ирҷыданы, 10-тәи ашәышықәса амузыка анырра еиҳа-еиҳа иԥсыҽхо аҩбатәи аплан ахь ииасуа иалагеит. Иазгәаҭатәуп даҽа фактгьы, атрагедиа асиужет ашәышықәса ҿыц иаҵанакуаз акомпозиторцәа ахархәара шырҭахыз, аӡәи-аӡәи еишьҭаргыланы рхатә версиақәа ахәаԥшыҩцәа ирыдыркыло иалагеит. Едуард Кшенек, Дариус Мийо, Самуел Барбеи уҳәа адунеи аҿы егьырҭ амузыкантцәагьы. 19-тәи ашәышықәсазы Франц Лахнер ацәажәаратә диалогқәа аречитативқәа рыла иԥсахит. Керубини иопера еиҳагьы аҽеиҿнакааит, драматургиала ишьақәгылеит. Аха иаанхеит ари аопера имариам асиужети ашәаҳәаҩцәа ирызцәырнагоз ауадаҩрақәеи. Хаҭала Медеиа лпартиа назыгӡо илымазароуп абжь ӷәӷәа, авокалтә техника бзиа, иалкаау актиортә талант. Арҭ зегь змоу ашәаҳәаҩцәа даараӡа имаҷын, уи азын аопера ақәыргылара иаҟәыҵит, нас егьырхашҭит. 20-тәи ашәышықәсазы диит абарҭ аталантқәа зегьы еилазыгӡоз Мариа Каллас. Медеиа лпартиа Керубини Каллас лзы иаԥиҵазшәа иҟалеит. Ашәаҳәаҩ Медеиа лроль лымкаала бзиа илбон, уи ицәырнагоит егьырҭ ирылымҩашьо Каллас лыбжьы, аанкылашьа змам лтемперамент, оумашәа ибеиоу адраматә актриса лталант. Милантәи аоператә театр Ла Скала аҟны Каллас лықәгылара иаман ҿырԥшыга змам ақәҿиара. 2015 шықәсатәи ааԥынразы ари аопера раԥхьаӡа акәны Урыстәыла идырбан Станиславски-Немирович-Данченкои рыхьӡ зху Москватәи амузыкатә театр аҿы. Уи аҟны ароль хада налыгӡеит шьҭрала иколхидоу, авокалтә ҟазара иаҳкәажәу, даҽакала иузадымкыло абжьы ссир зхоу Урыстәылеи Аԥсни жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа. Иашьарада иуҳәар ҟалоит, 2015 шықәсазы Медеиа аԥсҭазаара ҿыц лоуит ҳәа уажәшьҭа Урыстәыла. Уи аҵыхәтәантәи асезонқәа рзы агәрагара ду ацны, аԥхьагылара аманы асценақәа ирықәлеит.